ХӀинца Астанский ков хьа а диллина. Дуцкоти лам муха яккхара, цӀе яккха? Дуцкоти, сток хенчу. Сток хенчу ангер цӀе ма ю иза? А, тхо чӀогӀа хоза метте доьхуш ду хӀинца. О. Да? История хен сту бац. ХӀаа. Яйт, яйт. Яйт, яйт. А? ХӀинца хӀокхара налево дӀавоьдуш, тӀаккха лаьмнаш тӀехула в сторону и казино Ӏам бу е. Полный дӀайоьдуш. ХӀинца кхушара оха тадина цигара, некъ хьалха бу яц ца вахьа. Цигара полный цига дехьа а вахьа. ХӀинца хӀара дохкийна хӀума ца го. Цхьа муха ду, цхьа временно перевалочный, цигара хьан маршрут узкая еш хилчи, хӀокхахь сацарна хӀара удобно яра. Дуцхотера хьан вочу хуьлий, ткъа хӀинца и дехьа цӀено долчу, эцигахь ерг иза чӀогӀа хаза меттиг ю. Цигахь хӀинца хӀара Веденский лаьмнаш ду, и самый высокий лам, Эльжа-Кота олуш ю иза. Оцу агӀор ю иза, самый высокий меттиг ю. Цу тӀе адамаш дукха даха а ца доьгӀу, цига тӀехула жима дӀаваха везаш хуьлу. ХӀинца хӀара вай хьалдевлла некъ буй, и санна некъ бу цигахь чу бохуш бегина, и сох тӀехь санна дохкар ю цигахь. ХӀара хӀу яра, развилка йоьшучу. ХӀинца дӀаязар ю аса, программа ю специально. И дӀаязйина, тӀаккха уже цул тӀаьхьа хӀу яра, карта тӀехь хӀу яра. Иштта некъ хӀума маршрут хьажа даьхкинера тхо. ДогӀа догӀуш, хенан хӀоттам дика ца нисвелла, делахь а. Лекха тӀехь ду вай. Куцик вац, Селман Тавзар. О, хаза меттигаш. Е, юли меттигаш. Махка тӀе массо а лахчо хьагуш шу кхуза. ЧӀогӀа хаза меттигаш ю. Эцу ша верг хьавена, цига хӀуттуш вара. Оцу бухара дӀадуьйла до, и лаьмнаш дуй, бержаш ду цига. Иза дӀо дехьа а вара хьалдолуш. ХӀинца дӀавоьдучу хенахь, иштта хьуна тӀехула хьал лекхай лаьмнаш долуш, мис оцу чухула дӀавоьдуш, хаза тропинка ю иза. Аса хӀокхунна суьрт чу ма кхуссур ю. А шара Аргун хи тӀе кхачало йо? Шара Аргун вахало, хӀокху юкъахь шара Аргун хи тӀе кхачало. Яри, Милорад. Буккуз ю я? ХӀа, Буккуз ю. Цикш. Буккуз, метта хьалха, ас бухахь ю. Ю бохула, дӀалаьцна. Метро хӀокху чу води? Дела. Нис прямой чу ю, ас бухахь. Вай собар, вай отдельно тема ю цунах. Да, им отдельно тема. Иза хӀокхара только чу васай, хьалавалай цхьа де хан еза. Подъём чу ю цига. ГӀаш бай? ХӀа, гӀаш ву. Сразу подхватить деш. Сразу меттигаш ца йойуш ма вац иза. Аса хьан вод ма веда. Сразу веда. Муслим, а хӀун хир ду аьлла хета хьуна кхузахь? Меттигаш вайн пока баъдига сар сун йойуш яц, дуьхьал ву со вакха. ЧӀогӀа хаза меттигаш ю инзаре, да, хӀокху цхьа квадроциклетный маршруташ, автомобильный маршруташ. Пеший маршруташ, в первую очередь, хӀокху пеший маршруташ езар ю вай. ХӀинца хьан дийцара, хӀокху вахархо ву. Цо хьан дийцара. ХӀокхуьра вай Ригах кхачало, Ригах кхачало, тӀаккха уже получается, хьайн кольцевой, по озеро Кизиной, ведущий, любой массо метте доступ. ТӀаккха получается, вай Сельментаузен, Махкети, Буккузи. Буккузи, Буккузи, мухь бу хьай ба, это ша, просто дохкаш. ЧӀогӀа дика меттиг ю. Лекхахь ду вай. ХӀара и хьуьлла вай дӀахӀоьттина машина юххера меттиг уггар лекхара ю баьра цо, точка. Ну, геологаш дӀахӀоьттина, треног олу цунах. Смотрите, в этой части лекха лам бу. Дохка йолуш саго мел хаза лекха меттехь ду вай, да? Дохка йолуш. Дала тӀаьхье беркате йойла. Амин, Дела реза. Аслан, хӀара хӀун меттиг ю вай, до меттиг? ХӀара юккъе. Дога гуш яц, обрыв ю. Эццахь сту буй бажуш ду бежин. Сту аьхка яьккхина, олий вай цига. И чу бахана, и сту белла оцу нах. Ай. Цу тӀе дӀаяхна, цара законно яхаш, сту аьхка яьккхинчу олуш. Цу тӀера иза дӀаяхна, иза просто сток яьккхинчу олуш. Сту. И дӀаязъян хала цӀе ма ю, ма. Сту хӀу ю хаьий? ХӀа. Сту. И аьхка яьккхинчу боху ду, хӀинца. Иштта ломахь, иштта дахар ду-кх дӀадуьйцуш, шен дечка а доккхуш, даьхни лелош. УьстагӀий, жа. Керта дечка мел хаза ю ала йина. Чан ши? Аса хьаделла? Ковнаш хьаделла? Хиллаш де вала, Мусли? Хо меттиг ма ю. Эцчу вожа Ӏин хӀуру. Иштта дохка ваттан.